Haino hai Assam Agartala lahar kotoro NL01AH 3411 marini lori malkhung tei TR01AY 1779 marini khungsa malkhung naharlalai thutailaimao langma arikha khoroksa borokni, bini mung Khukon Debnath. Abo haikheno tei khoroksa lahar patimungo kwlaiwi thimrajak. Patimung hatai kotorni Khamtingbari amchaio. Patimungo sai mankha NL01AH 3411 marini lori malkhung Agartala ni simi Teliamura phaising thangwi tongmani hinwi. Abo haikheno TR01AY 1779 marini tei khungsa malkhung Teliamura ni simi Agartala phaising thangwi tongmani. Abo hai jorao no hatai kotorni Khamtingbari o thangwi sogwikha hwnkhe no khungnwi malkhungni bisingo naharlalai thutailaimani koktwma. Aboni yagulo amchaini lukurok police tei fire service ni adongrokno rohorkha koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police tei fire service ni adongrok. Patimungo khoroksa borokni langma arimani koktwma. Abo haikheno tei khoroksa lahar patimungo kwlaiwi thimrajak. Paithago sawi mankha patimungo thimrajakno Agartala GB sakhamnogo sakna rijagwi tongmani koktwma. Patimungno twi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. আমরা একটা কল পেয়েছি, স্পেশাল কল, বড়মুড়া 26 দ্বারা একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তখন তো আমরা গেলাম, গিয়ে দেখি একটা ট্রেলার, বড় 18 চাকার ট্রেলার সঙ্গে একটা ultra truck, mini truck বিস্কিটের, এটা সংঘর্ষ হয়েছে। সংঘর্ষ হয়ে 18 চাকার ট্রেলারটার উপরে ছোটো গাড়িটা উঠে গেছে। তো ড্রাইভার ফ্র্যাকচার হয়েছে, আর সাথে বিস্কিটের যে ডেলিভারি করে, তাইনরে পাইছি। ড্রাইভাররে বাইর করে আনতে খুব কষ্ট হয়েছে। ঘন্টা অনেক প্রচেষ্টার পর ড্রাইভার উদ্ধার করে হয়েছে। নাম টাম জানা গেছে নি? ড্রাইভারের নাম আমরা জানি না। সাথে যে একজন লোক আসলো, তাইনে কইছে ড্রাইভারের নাম কুকন, আর একজন যে ডেলিভারি দেয়, তাইনের নাম হচ্ছে জন্টু চৌধুরী, 38 বছর। তারা আহত অবস্থায় আছে নাকি মৃত? আমরা তো আহত অবস্থায় অ্যাডমিট করাইছি। ডক্টর কি কইছে? ডক্টর তো দেখিয়া অন্য আমরা ডক্টর কি কইছে আমরা ঠিক জানি না। আর কোন সময় হয়েছে ঘটনা? ঘটনাটা হয়েছে ঠিক 1:30টা। আর ছোটো গাড়িটার নাম্বার হচ্ছে TR01AY 1779। আর ট্রেলার গাড়িটার নাম্বার হচ্ছে NL01AH 3411। গাড়িটা কইতে কই যাইতে আসতো? ট্রেলার গাড়িটা আমবাসার দিকে যাইতেছে, আর বিস্কুটের যে ভ্যানটা, এটা আগরতলার দিকে যাইতেছে। Teliamurani simi Hironmoini kokthum chini khorang. Jotono no khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Hasteni joto lukurokno Durga Puja eba Osa mwtaini kha kaham tei hamjakma yapharo. Ama Osa phaimani bagwi tubui phaikha Swarna Kamal Jewellers nini slai teibo khachuk. Lukurokni bagwi tubui phaikha Sharad Orko Offers. O Sharad Orko Offers chengwi rijaknai 30 September ni simi 10th October jora. O jorao Tripura hasteni joto lukurokni bagwi sokat bo tongnai. Tai aboni logio chengwi tongo kotor khwlaiwi chain exhibition bo. Sokaro tongnai Mega Lucky Draw, Daily Lucky Draw, tai tongnai salbung paimani logio manai rangchakni puisa. Amo simi bayako, diamond ni kanmani tei rangchakni kanmani ni bainao offer tongnai, tei kwcham rangchakno swlai kwtal hallmark gwnang kanmani pai manai. Jotono lamsogo. Swarna Kamal Jewellers ni Agartala tei Udaipur ni showroom o. Hambai.